Siap? Kita buka kado ya. Kita buka kadonya Dede. Guys. Sekarang kita mau buka kadonya Dede. Alhamdulillah. Dede dapat kado banyak ya. Sekarang kita mau buka satu. Temenin kita buka kado ya. Ayo sini Sila. Dari mana dulu nih? Yang mana dulu yang mau dibuka? Ini apa yang ini? Ini apa ini ya? Yang ini apa ya? Ini aja dulu ya. Oke. Oh, sebelumnya nih yang udah dibuka dulu nih. Kemarin ini dari Biar. Terima kasih ya buat mandi Dede ya. Buat Mandi Dede. tadi. Kemarin di sana juga dapat apa nih hadiah ya? Banyak ya. Salah satunya nih ya boneka. Iya, ini kalau ini buat Sena. Oke, yang ini dulu oke? Siap. Mana kartunya? Kuncinya mana? Mana? Ya, ada kartunya. Oh, ya, mana? Ada kartunya? Kartunya ya? Ini enggak? Kartunya enggak ada. Oke, masih kartunya. A few moments later. Kita buka pelan-pelan aja, Jen. Ada. Oke, mana bisa? Dari mana? Hijau. Dari hijau. Oke, hijau. Lalu apa ini? Saya mau hijau. Oh, jangan deh. Ada apa? Buka ya. Wah. Ya, kita buka. Nih, buat jalan Dedek nih. Kita tuh, tayo. Walker and table. Kita tuh, tayo. Kita tuh, tayo. Kita tuh, tayo. Buka. Mau dibuka ini? Ayo. Nanti kayak dirakit dulu ini Cen kayaknya. Wah, terima kasih bilang terima kasih. Ini terima kasih tim Shadow situ. Oke, kita buka dulu deh. Nah. Lady Walker. Dulu ini harus dirakit dulu. Tuh ya. Terima kasih. Ini apa ya isinya ya? Ini dari Tante Dwi. Ini apa ya? Apa? Wow, sepatu Dede. Warna apa nih? Warna navy. Terima kasih Tante Dwi. Nah, ini kemarin udah dibuka nih Mas Sena nih dari Tante Ainul, Kakak Jena. Baju Dede ya? Ini baju Dede, lucu banget. Dede buat Dede. Wah, terima kasih. Ini baju mobil ya? Dapat titer. Terima kasih Kakak Jena. Di sini ini dari Tante Ida. Nih, wah, semua buat Sena ya? Buat Sena. Apa lagi nih? Ada apa nih? Ini buat mama. Terima kasih. Girl Band Tangerang. Nih. Lucunya. Ini baju Dede juga nih. Gambar apa nih? Kucing. Ih, lucu banget. Wah, terima kasih. Lucu sekali. Baju apa? Baju hangat apa lagi nih? Baju lagi, Cen. Baju lagi. Ini lucu juga. Ini buka juga. Oh, ini pas nih seragaman ya. Tuh ya, bagus ya. Iya. Oh, ini buat Dede, bukan buat Cena. Nih juga sama kaosnya. Lucu banget. Terima kasih. Ini dari Ezar. Iya, Tante Silva, Om Kamal nih. Waduh, lucu banget. Baju bobo. Ih, lucu banget. Dua baju bobonya. Terima kasih ya Dede Ezar. Ini kemarin dari Tante Silva juga nih. Kena. Tuh, sini. Wah, lucu banget. Mau dipakai nanti kok nanti mau mandi ya. Teddy bear. Makasih ya Tante Silva. Oke, yang mana lagi nih? Yang mana lagi? Ayo.
buat Sena atau buat Dede ya? Yang mana? Bukan, itu buat Dede kalau sepatu. Oh, ini buat apa? Baju. Nih Sena. Oh, ini buat Dede, ini buat Dede. Soal ini buat Dede. Wah, lucu. Lucu banget. Terima kasih ya. Dari siapa? Tante Rani, Tante Suci, Tante Sri, Tante Leni, Tante Pipa. Terima kasih ya. Nah, ini. Nggak boleh gitu. Wah. Wah. Wah, ini buat Sena coba tuh. Wah, cantik, lucu banget. Terima kasih. Sena. Mobil mobil iya. Wah, keren banget. Keren banget. Makasih ya Naira. Iya buat Dede. Ini apa nih? Wah, ini mainan piano. Wah, ini apa sih? Sepeda. Sepeda roda 3. Gimana lagunya? Sepeda roda 3 dari ayah karena rajin bekerja. Wah, nih sepeda roda 3. Ya, bagus banget. Makasih ya Tante Nisa. Wah, dari Tante Dini. Wah, ini apa ya? Oh kasur, set bed gitu Sen. Bed cover. Wah, bed cover. Apa? Bantalnya set gitu. Ih, terima kasih ya Tante Dini. Wah, ini Claudia. Wah. Anduk itu ya. Wah, terima kasih Tante Tiara ya. Ini ada 2 loh deh. Ika, mantap kali. Wah, kaos nih banyak banget. Alhamdulillah sini. Ih, dapat ini. Dapat baju koko nih, Dek. Nanti buat akikahan. Wah. Padahal lagi nyari-nyari topet. Luar biasa. Makasih ya Tante Tiara, Om Eno. Terima kasih banyak semuanya ya udah ngasih kado buat Dede Eza, buat Kakak Sena. Kemarin juga udah banyak Bu Penny, makasih ngasihnya banyak banget. Banyak banget kakinya. Nih. Menarik banget. Nah, ini. Bisa urus dulu. Bisa urus ya. Terima kasih juga buat Tante Gita, Tante Casmini, sama Tante Sherly yang udah beliin. Terus buat Tante Medi, Tante Depi, sama Nenek Ika, terima kasih. Semoga Allah balas rezeki yang berlimpah, keberkahan, sehat buat semuanya. Makasih buat doanya. Dah, gitu ya Sen. Iya. Oke, dadah dulu.
Terima kasih. Ini lalu kita dosa. Buka. Sibuk main.